Era na vecchia matri, cu la peddi stirata supra l'ossa, campava sula, sula e attimurata, aspittannu di jinchiri a so fossa, senza aviri cchiù disii e rassignata. Tanti e tanti voti, visitannu lu vecchiu sposu mortu, guardava la so ultima dimura e tra la gioia e tra lu cunfortu pinsava: "Prestu veni la me ura." Senza rabbrividiri, supra la fossa cu l'ussuta manu la terra accarizzava pianu pianu e suspirannu diceva: "Chista, chista è la vera casa mia. L'unica cosa ca non pozzu dari, picchì la robba, li casi, li dinari, ancora in vita ci l'ava datu all'unicu so figghiu affizziunatu." E si spugghiò puru di l'usufruttu lassatu di lu vecchiu sposu mortu. E stu figghiu, ca aveva avutu tuttu, ora cchiù pi duviri ca p'affettu, pi sustintalla la ricumpinsava, dannici granu. Ma ci lu pisava. Sì, ci lu pisava. E ci diceva ogni vota ca la matri ci jeva: "Pisatici lu granu pi me matri! Pisatici lu granu pi me matri!" Propriu accussì lu figghiu ci diceva a tutti li so figghi e a la mugghieri, mentri la vecchia 'n pettu si sinteva a pezzi, a pezzi tagghiari lu cori. "Pisatici lu granu pi me matri, pisatici!" Madonna, chi cunnanna! Cu li lacrimi nta l'occhi diceva: "Binirittu mi si, figghiu aduratu, binirittu mi si, ah, Diu sia ludatu, ma tuttu chiddu ca iu t'haiu datu, l'haiu pisatu iu, l'haiu pisatu? Tuttu lu beni, l'amuri, l'affettu, rinunzii, i sacrifici, lu me ciatu, lu sangu miu, lu latti di lu pettu, l'haiu pisatu iu, l'haiu pisatu? Non c'è vilanza, no, non c'è statia pi cui è matri, matri comu a mia. Pisatici, pisatici, oh gran Diu, non ci l'aviti a scriviri a piccatu, e su piccatu c'è lu tortu è u miu, e scuntu ancora su non l'haiu scuntatu. A mia è a pena, Diu onniputenti, a iddu no, a me figghiu nenti, nenti, tuttu lu mali a mia, a mia, in nomi di lu Patri, lu Figghiu e di lu Spiritu Santu, e così sia."